Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fura Rohingya koumore Allah gom rakók, Allah hefazot gorók. Allah ede asé hók ham goríbolla toufik dan gorók, dua gorír bái bekkúnolla. ARSA zindabad. ARSA zindabad. Yián bekkúne hoó, ARSA zindabad. Borma zalem sorkare añára eggúa azad koumore, Borma zalem sorkare añárare genocide goijjé dé. Yiánor babote yar agottí Aung San Suu Kyi ye e cúccani beiye report dil de monot asé né, speech dil de monot asé né, báiyain ókkol? Hoçé ICJ mazé. Zibá clear operation zibá solaiyé hoiyé, ibár babote Aung San Suu Kyi hoiyé de, hóde genocide mazé dóra no za, blacklist mazé óile ano nai itarare, en hoiyé de. Ken hoiyé de? Itarare blacklist mazé dóra za de, genocide mazé dóra no za, en hoiyé de. Yián ola to híbare golai ze. Toi yá ARSA hoóde híbaye harkat goríyaré bárka óiye dé, híanor notija sóo. Añára Arkan State or manúic, añára Rohingya Musolman, añára azad koum. Hotá baçí. Clear hotá iín. Iín ARSAr harkator mazé bárka óiye dé. ARSA ye óde plan íba loiyóre giyé dé óde dé. Añára azad koum Arkanor zominor. Añára Arkanor zominor hókdar. British amolor mazé añára héçe accílam, British añáráre azad diyé. Tóile Borma sorkare curuator mazé añáráre Rohingya diyé, lekin abar hári loiyé. Tóile yá genocide goráiyaré barra, barra mani buzó né? Barra mani añáttu toráre no lager. Añára azad koum, añáráttu zalem sorkar íba no lager, íba terrorist sorkar íba añáráttu no lager. Añáráre genocide gorédde hoñtóloti soó yá, en hoiyóre bekkún report ókkol dedde no dehór. 2012 mazé maijjé dé, kiyólla maijjé dé? Azad koumoré engori mari fare? Fare né báiyain ókkol? Sorkar uggúaye azad koumoré engori mari fare? Gambiyar torfóttu zedún report ókkol diyé sobutor saáte, iín loiyaré incáallah Gambiya zitibó, Borma hoçibó. Borma hoçiyaré endilla zaibogói de kuare, ete kuare genocide hái, surkuta dheñrosa háiba engori kuare Arkanor zobinottú ete boycott ói zaibogói de, incáallah. ARSAr hamor harkator mazé borkot. Yá baade Briticottú report loiyé, Britice report diyé. Te Britice report don mani Rohingya ya Briticottú loibo de ya azadi. ARSA ye ya Briticottú loibo de ya azadi. Añáráre tuáñra azadi diyó no, ó, yián añárar zaga no, ó, añárar zaga yiánottú zalem ókkolore hátái felo. Hétolla Borma sorkarore hanot dóri, ei ya hoçé ainné de, thibilor mazé ainné de. 35 bosór, 40 bosór thibil kélaile de lidar ókkol tuáñra aní faijjíla né? Borma sorkarore aní faijjíla né? 2012 mazé edúggun manúic maijjé dé, Aikkafor mazé edúggun fara furai di félaiyé dé, tuáñra hanot dóri aní faijjíla né? Tuáñrare aníbolla toiyari óiba banai dil. Tuáñrare aníbolla, Borma sorkarore aníbolla hanot dóri tare ano, en hoiyóre toiyari óiba banai diyé. Toiyari óiba banaiyóre tuáñra ham ín gorí faijjíla né? Ín yar agottú yó bout hoiyé dé asé. Yari óiba banai diyé dé Hamas party banaibálla. Somaje somaje ek somajottú 300, 300, 300, 200, 150, 200, 250, 100, 100, endilla endilla fuain loi loi, fuain loi loi, fura Arkanor mazé zedún somaj asé, fottí somajottú 100, 150 fuain loi loi hodún óibo? Lak dui lak fuain ói zaibo goi. Toi lak dui lak fuain inore tuáñra Hamas party bano, baade Borma sorkarore maro, maro. Kiyá? Tuáñra eggúa azad koumoré maijjé dé tolla. Toi tuáñráre ham híyan dil, tuáñra de gorí no faro. Toi yían hone gorí faijjé? ARSA ye gorí faijjé dé. Yá ARSA ye zalem zibá asé, terrorist zibá asé, sorkar, híbaré ekkuare dismiss gorí di félaibo diya. Boycott, Arkanottú get out. Abu Ammar hoiyé hotá hín yar agottí. Eçé guttú fua rakíyaré, théngoré uore mikká gorí diyaré, engori hoil diya, Rengun, Arkanottú loizai loizai Nepet banaiyós, yar Nepetottú aniyaré dase Arkanot dhálibi dé hoil dé, e yáha hoil hotá. Yá hoil dé ki, e zalem sorkar ókkol tuáñra Arkan cúri di félo. Yían añárar zaga, yíanttú tuáñra niyelo sóore bore. Zodi no niyelo dóile, tuáñráre eén mara mariyúm dé, eén mara mariyúm dé tuáñráre, tuáñrár bisúttu no táibo, hé mara mariyúm hoil dé, military re hoil dé. Mane naki no? Ín kiyólla hoil dé? Tuáñra terrorist dé hétolla, báiyain ókkol, tuáñra terrorist, tuáñra Arkanor zobinottú niyelo, get out, théng hoiyé dé. Toi yá hotá yían ano há, yá demakor mazé golo, neçi neçi báfo há. E Borma zalem sorkar 75 bosór foijjonto, 75 years foijjonto tui añáráre zulum goijjós, añáráttu loizai loizaire Rengunor edde Nepetore banaiyós. Yáha tui Rengunottú edde Nepetottú aní aní yáha Arkanor mazé dhálibi diya. Tui Arkanottú niyol. Tor zalem sorkaror military ín Arkanottú niyala. Noóile hér nai tuáñrar. Héen hoilde monot asé né? Ín nilto hoiyé dé kiyólla? Añára tuáñrar matahate no tákiyum, añára tuáñrar hókumotot no tákiyum, añára tuáñrar power ot no tákiyum. Kiyá? Tuáñra añáráre thaime thaime genocide goródde ótolla. E farattú e fara zaito no dór, e zagattú ar zaga zaito no dór, Rengunottú Aikkaf zaito no dór, Aikkafottú Busidong zaito no dór, Rasidongottú Busidong zaito no dór, Monduttú Busidong zaito no dór, e farattú ar fara zaito no dór, kiyólla zaito no dór dé? Mani tuáñrar fara Arkan zola di félaile tuáñra zai no faribá. E hoiyóre fabondi ókkol lagaiyé dé. Kanun ókkol bañdí bañdí, bañdí bañdí, mone zeén mone hoó en en kanun ókkol bañdí bañdí, Rohingya koumoré genocide goijjé dé, e hétolla Borma zalem sorkar, kintu Arkanottú military loi zagói en hoiyé dé. Toi yá, incáallah, Borma sorkar zaibogói, ó Britice ódode Rohingyare accept gorí dibo, incáallah. Yá report zibá diyé, íba diyé yá, íba accept goijjé ódode. Report zibá diyé, Britice ki hoiyé dé? Briticor reportottú ki aní diyé dé? Gambiyar lawyer ókkole. Britice hoódde, Briticor diary book or mazé leká asé dé, Bormare azadi no dibar age manúic iín Rohingya Musolman, ummote Muhammadiya Musolman iín Arkanor zobinor mazé asé. Yá, híyan ainné né, híyan anon mani, híyan don mani, ibá koum azad koum, ibáre tui gulam banai aijjós dé, tui ar gulam banai no faribí, tui intu yá boycott, yá tui intu zagói. Yían Borma sorkare hoói fare, hítattu aijja no háilla, háilla no foóru nili zagói foribó de yían Borma sorkare hoói fare de hétolla ei Mog bagi ibá tuillé de. Tará Lalgutta ciyalor bái. Ei Mog bagi ibáre tuillé de bana sirif híanolla yá, hítattu aijja no háilla, háilla no foóru Arkanottú hát duiyáre zagói foribó. Tóile Mog bagi tákile, mui pablike pablike maramari diyé de, añárar loi ki? En hoi fare fán, Mog bagi ibá tuli Rohingya koumore zulum gora faiyé de. Tóile añárar tagot wala ducmon asé de ibá honnúa? Military zalem terrorist sorkar. Ibáre zodi Arkanor zobinottú boycott gorí faijjé de óile, aha, baki zibá asé, ibá óile Mog bagi, ibáre Rohingya fuainde nojuwan ókkole morosura banai félaibo. Morosura banai goilló diriya. Buijjó né hotá? Hák diyére morosura ekkore hái félaibo diriya. Noóile Arkanor zobinottú, hétarattú zagói foribó hátiyar ARSA re diyére. Arkanor zobinor mazé hátiyar dóijje de Mog bagi terrorist ókkol híinottú Arkan Rohingya Salvation Army re hátiyar, sóru, saman bekkún di Sri Lankattú aiccé, Sri Lankat zagói. Nepalottú aiccós, Nepalot zagói. Bandarbonottú aiccós, Bandorbonot zagói. Boricalottú aiccós, Boricalot zagói. Nozabi, morot sura banai goillói. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullah.